gutom ko. Hi guys, magkuha ta saging karon guys kay nagutom ko. Sagat ta bangko kay dili ko kaabot. Tapos gitulak-tulak ko sa ako mami para makaabot ko. Tura-tura na kuha na. Oy, dili po ko kaabot. Unsaon kaya ko niha? Gitulak-tulak pa ko sa mami tapos dili na ako kaabot. Anak ko sa mami, dili na sa kaabot. Sukod-sukod. Tulak ko na jud ko sa mami ani. Wala, tulak pa mi. Tulak pag kusgang. Taro nga sa tulak mami. Wala, may kasagay. Taro nga tulak mami. Sige, last try. Abot to die. Push, mami.